Dobar dan svima, ja sam Darko Halka. Ja se zovem Manjal Fazli. Ja se zovem Antonio. Ja se zovem Ivan Marin. Darko Katanjik. Željko. Tanja Lalić. Sam Josip Papić. Ja sam Maja. Monika. Ja sam Luka. I pozdrav gledateljima koji me budu gledali. Mogu reći da je ovo jedno mjesto koje mi je postalo novi dom. Kvaliteta života mi se poboljšala. Jednostavno živim svoj život, kako je moja sestra rekla, sad si svoj čovjek. Što ja volim raditi? Pa ja vam svašta volim. Inače sam prije i slikao. Evo, možete pogledati sliku na zidu, to je moja slika. Volim kad upoznam predivne ljude. To me posebno raduje. Šta volim? Bubnjanje. Šta me usrećuje? Pa... Kad bubnjam. Molim da nešto odbubnjaš, pa da svi imamo malo smajl na faci, može? Ma šta nešto? Nešto veselo. Ma što šta si nešto rekao. odmah? Pa evo, ako me pitate šta najviše volim, ja bih rekao život. Pa evo, nadam mi se lijepom smirenom životu. Što ja volim? Pa volim glazbu, volim pjevanje, volim ples. Su stare grupe, recimo Rolling Stones, The Doors, tako. Nadam se da ću ovdje provesti svoju starost i da ću doživjeti duboku starost. Volim filmove i muziku. Film imam kaubojske filmove, volim jako. Ne, John Man, Clint Eastwood. Najdraža stvar su mi ljudi. Volim pomagati tati i mami. Tu i tamo mami malo pomognem počistiti po kući. Ja sam Luka. Jako volim društvo. Volim provoditi vrijeme sa svojim curama iz boravka, pogotovo sa Majom. Ja sam Maja. Jako sam dobra plesačica i veoma volim muziku. Što mi stavlja osmijeh na lice, stvorimo život jednakih mogućnosti. To mi je cilj i poanta u životu, jel? Pa volim slušati muziku, pomagati drugima. Volim bočanje. Volim se igrati sa nečakinjom i sa nečakom. Volim igrati Uno. Što jako voliš raditi danas kad dođeš kući? Što ti najviše voliš? Gledati na TV? Poter. Želiš vam još nešto reći? I volim i u nas. Ja sam Nina. Volim zagrljaj. Što me motivira? Pa kako kad? Nekad drugi, nekad ja samu sebe. Pa želim biti sretna, zdrava i zadovoljna.
Pa najviše se radujem kad se probudim sretna. Evo, volim, na primjer, muziku, ples. Pa, što više zdravlja i sreće i ljubav. Ja sam Ana. Veoma sam duhovita i veoma volim viceve, šale i smijeh. Također volim uređivanje i šminkanje. Neku želju. Pa i volio bih putovat oko svijeta. Pa imam putevi sika kojeg ja ga vozim, osjećam se kao da hodam, jako me to veseli.